ngay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda man ng delivery rider nga agturong iti ayan darubi. Adda nangisit asupot nga igem na. Anya nga taday jay. Agsipsipot ka man nga minon, di ta bakit? Ay nawaw, anya ter aramidon dito'y istur ko si Kabelo. Ikanak man dito sardinas. Tibayad mo nga eh. Ilistong pala ang bakal. Aon pa'y nga min kwartak ita. Bayadam to ah. Malugi ti istur ko no kanayon nga utangam dagiti lako. Wen, di ka madanagan, tadamot mulak anateng. No may lakok day jay, di adda kwartak. Makabayad aktukin ka. Anya akulay ti kayat mo. Red one no green. Day ta red latan. Bayadam tanay. Ati dugan ti listaam dito'y istur ko. Wen ka, di bakit? Danag mo na ya. Amok tagbayad iti utang ko niya. Bayada kon ti inalak amantika iti Lunes, Mari Jaja. Naimbag man ta na panunot mo ti agbayad mare. Wen tapno pa utangan naktumanen, Mare. Katwan na mare. Ayun gayam, nakitam ka de. Tiyan niya, Mari Jaja. Agsasaruno mo ti order ni Ruby ang may deliver di ta balayda. Ay wan, nakitak day jay, Mare. Mahilig mo't gaya man day taak aruba iti online shopping. Anya nga tati in order na. Ay nawaw, jak amu Mare. Apay, agraman day ta ba kayat mo pa'y amaamuan, Mare? Win taamangan mo't no. Si kakit di mo't, Mari Jaja. Saan amasapul amaamuam no anya ti in order na iti online? Tanya kumangay ti bibiyang mo, Mare. Awan mo't kit de. Kaya't kula amaamuan. Simang patmat gaya man ti order ko, tatang. In-deliver da itay bigat anak kaw. Anya da gitaya? Ulas kan kurtina, tatang. Hindaw. Tapay agimatang ka pa ilan. Kit adamot ti ulis kin kurtina tayo. Mano atawunan day ta kurtina, tatang. Kurtina tayo pay lang idi high school ak. Sa bagay bit kiti Mayat ngagpaiso numasukatan bay. Kitaan nyo man numayat day ti adesinyo, tatang. Maibagay nga ta iti kulay ti balay tayo. Mabalinlat ta. Yung maguray ka man anak kaw. Apay ka di, tatang. Kasta wait lang. Tidisin nyo ti kurtina ala ko ni Jaja karuba tayo. Apay agimatang ka pa ilang iti online. Nalaklak ka ngamin iti online, tatang. Makatipidak no agurderak iti online. Abangan no da may ibaga ni Jaja. Maawatan namot siguro, tatang. Amo namot ti kasasaad tayo. Saan tayo akabailan ti gumatang iti nangina? Tanda ni maibusan ti bagas tayo, Rubay. Ay nawaw, apay nga italaang nga ibagayo, tatang. Dapat may kindi maisaang Manungal daw pay. Makalawas siguro anak ka. Akita aktuman nga ron iti online. Ha? Nadala ko na bagas Adda, tatang. Adda nakasaritak idi na palabas abulan. Ngam saan ko nga amuno isulat ta ti presyo. No iti ayan da Jaja nga iti paggatangam nga minay. Aguray pa, takita akno asino tinalaklak tilakon na, tatang. Naskan nga agtipid tayo. Nang runa ita anangina ti krudo. Tani, nguminamat aminan. Na, aging sasakdo ka man ako nakon. Apay ngamin apakibyangan na aya belo. Nakitam laeng nga ta nagturong idaen da Ruby. Anya nga tamanan ti in order na. Dakkel ken madlaw anadagsen ka. Ay nawaw, masapol amaamuam amin No sa anak nga agbidnot, bagas dayjay lang ay. Ipamaisam kid ti atensyon mo iti store mo. Saan kita tay tagsipsipot ti paglaingam? Kaya't kula amaamuan no anya dayjay. Taapay nga agorder da pay lang iti online. Kat addamat lakok abagas dito eh.
Saan mo't amabalin apilitem ida agumatang dita isturmo no dida kayat bakit? Ay basta, agimbistiga itikas na, kat maamwak ti pudno. Nye, mayat gayam to yung bagas nga in-order mo iti online, anak ka. Wen mat ngamin tatang, kasta ti bagas da Mariana, mayat tanalok neng. Huwag nga raw, kasla tayo gat-gatangan tayo dito istor ni Jaja. Ngam nalaklakaday tatang. Ayan, Wen, 1,600 ti presyo ni Mari Jaja. Ngam no i-order iti online, kat 1,350 laeng. hindi nakatipid tayo, iti 250 pesos, anak ka. In-delivered na pa yan dito balay. Ay wen tatang, isupay a maigatang iti asin wenno mantika. Gapoy ti kinarigat ti biyag kita, kit masapol ang maibiro. Wen nga ro tatang, rumigrigat ti biag tayo. Karkaro manin ita ang imina ti krudo. Pudno launay tatang, saan mutten nga umdas ti 500 atang dad iti may sangal daw. Karkaro lagi ti adda pamilya na Naku nayo pa'y tatang, siyak tupay nga awan anak ng asawa na kat pakurangak ti sweldok. Dagitan tulakit din adda anak na papaadalan da. Pasensya kayong tata, kalkalpas ko laan nagdigos. Okay lang na kong. Itay kayo kadipay. Itay-pay. Kunak lagi din nung nakaturo ka. Ay na, pasensya kayo manan. Anya nga minin ti umayo gatangan tata. Tinapaman. May saatado laang. Dualatan na kong. 120 pesos amin tata. At titibayad ko na kong. Ayun gayam. Anya di nadagsan nga in-deliver da ije balayo idi napalabas nga aldaw tata. Nadagsan nga in-deliver ta. Wan tata. At damat nakita. Tay sabi, bagas nga order ni Ruby. Bagas gayam day jay. Paidam dagito at tao. Agraman bagas. I-order da pa yan iti online kat adamit lakok abagas dito istor ko. Dakis ti ugali day arubi. Anya a klase ti kapanunutan mo nga tatikas jay. Ay nawaw, apay ni Ruby. Imay gimatang ni Tata Sel mo dito'y istor ko itay. Kat naibaga na anagorder da iti bagas iti online. Kahit anya ko maitakin ka. Hay, madingarod tiriknak iti naamuak lakay. Anya, Amu damit nga dalakok abagas. Ngam apay anagorder da pay laang iti online. ay na, choice damutin aday ta bakit? Ang mga nunalaklaka ti in-order da iti online. Oho, amu ka. Di dala kaya ti gumatang iti istor ko. Tamabuteng da no bumaknangak. Ha, paidam dagita at tao. Saan aga puta di daging matang iti store mo kat ibagam mutin apaidam da. Amangan mut no agtip-tipid dalaeng bakit? At to yung tigat-gatangam nga asin, Mari Leonor. Agyaman nak, Mare. Mabit lang, Mare. Di ka pa'y pumampanawa. Apay ka day, Mare. At da ibagakin ka, Mare. Among ka di, nakasaritak ni Tata Sel mo idi na minsan. Kit na ibaga na kanyak, anagorder da iti bagas iti online. Kat, anya kumaitakin ka, Mare. Siyempre, maditiriknak, Mare. Amumit ni Ruby nga adda istor ko. Adda bagas alako. No apay akay kayat na paylaang matigumatang iti online, ngam tigumatang iti lakok. Amangan mo't no nalaklaka iti online, Mare. Ha, kasta ti kapanunutan dagiti taktao adida kayat nga umasenso ti padada at tao. Imbes asuportaran da ti kaaruba da, saan tapaidam damit? Saan mo't siguro akasta ti makagapo, Mare? Among mo't a krisis ita. Masapul nga agbalin tayo a praktikal. No anya ti adda, isaw ti yan anay tayo. Nagawidan ni Kumarim Leonor. Nagawi din ang itaypay. Nasayat mo't nga rut ano kasta. Apay. Apay ano sa hapon nga istorya ti bagas nga in-order ti karuba tayo ti online. Tamadi nga rod tiriknak. Dahito'y mo't nga tao. Simple abanag pagbali ng mga iso. Jak nga rod maawatan no ape amasapul nga aramiden na tikas jay ket addamet lakok abagas iti istor ko. Amumat siguro ti kunada nga agtip-tipid bakit? Ha? Naimbag kumaano saan da nga ipakpakita kanya? Saan akas tatag negosyo bakit?
Addang-adda ti kakumpetensyam. Iso asaan ko mga agsakit tinakam mo, kadag iti kalugaran tayo no iti sabali ani kusyante ti pagkatangan da. Naimbag abigat mo, Mari Jaja. Anya tigatangam, Ruby. Adala ko mga itlog, Maray. Ay, nawaw. Di mo makita day taaya. Ayun, pasensya ka na. Manaw tigatangam. May sa dosena ko, ma. Itaman pa'y asaan mo nga in-order iti online ti may sa dosena nga itlog. Anyat kayat mo asawan, Maray? Ha? Ay, awan mat kit di mare. Sige, mabit lang ta isupot ko ti itlog agat gatangam. Ma'am, nanya ti istoryahin ni Jaja may papankin ka, anak ka. Anya nga istorya day tatatang. Tay may papaniti panagur-order mo, iti online Apay ka no, tatang? Saan mo kanu akayat nga umasinsaw? Iso apay idam ka. Ay, nawaw. Imbaga na day ta. Isumit istorya dagiti marites akalungaran tayo. Ultimo bagas kanu kat order mit online. Gapo, tanalakla ka iti online, tatang. Saan tayo abak nang? Iso anas ka nga agtipid tayo. Day, tatay saan da maawatan? Maawata kon. No apay akas jeti pan nakisarita ni Jaja kanyak. Idigim matangak iti itlog iti istor na. Nasakit lakid di tinakam na ka. Saan aki napaidam ti kasding ar-aramidak, tatang? Agtip-tipidak laeng. No saan na maawatan day ta? Iso ti ayan ti parikot, tatang. Agraman pa nag-order ko iti online. Isyo kong kwa na. Wen Mare, mangituludak to dito istor mo no agapit kami manan. Nay, adda manin limabas ang motor. Siguro, parcel manin ni Ruby ti i-deliver na. Iti ayan darubing agpaiso ti pagturungan na Mare. Makitang ti ugali day ta akaaruba. Ha? Talaga apaidam, sika. Saan mat siguro Mare? Si kakit di mat? Anya saan kat no iso ti makita kan kwa na? Ay na Mare, di mo nga min ikan iti kay papanandag iti makitkitam, ta si kamat laang ti masikuran no kasta ti aramidam. Mala, agpakada akon Mare. Ang mga nuan niya pa iti pagturungan da ito'y asaritaan ta. Ayan ti daspan tayo. Apay ti daspan, ano man manang. Agsagadak man iti paraangan lakay. Ay no, kasagsagad mo laang itay. Addaman nga rudnat nag-abulbulungan. Amok sipsiputan manin ti karuba tayo. Tadda nakitam ang nagturong itayanda. Irwar mo ki din ti daspan dita. Agawaam. Day tangamin manin. Aging sasagad ka man ako na akong. Ay aglisi ka man dita. Nagadulaki din asasawam. Di mo ki di irwar ti daspan. Inyamanin di tayo in-order mo, anak ka. Mausar dito'y balay, tatang. I-order mo mit amin ito online. Wen ada supplier ko ang mapagtalkan, tatang. Quality dagiti ipaw-pawit na nga order ko. Kanalaklakapay ngam tila ko da iji sentro. Nung makita ni Jaja dayta, sigurado nga damanin ibagana. Hay na, tatang. Panunutan na no anya ti kayat na panunutan. Basta siyak, praktikalak laang. Ning, kita ang manak ka. Agin sasagad man ang tiloko. Agsipsipot laki di daytay. Agraman kalsada kat sagadan na mutan. At dalang imay nag-deliver dito yung balay. Agin sasagad man. Uray sa anda batog kita. Pakisagsagad na mutan. Ayaban nyo kit di ata iraman na asagadan ti batog tayo, tatang. Anya ti gagaram aya. Gumatang ka, no? Sa anak nga imay tapno gumatang. Ay nawaw, no saan ka agumatang? Anya ngay nga road, anya ti maipaay ko kan ka. Adala kayat ko nga ibagakeng ka. Tapno inton sumarunong agistorya ka kadagiti padam amarites kat husto ti may istoryam. Amok ama ditiriknam, tamahiligak nga agurder iti online. Amok matlaang asarsaritaan nak, ibagbagam apaidamak. Ha? Praktikalak laang atao, iso ano ada makitak analaka iti online kat agurderak. Ngam saan mat akanayon, taadala tamot dagiti gundaway agumatangak dito'y istur mo. Anya launay ti pagsaksakitan tinakam mo kanyak aya. Ay di ka nagpalawag. Agpalawagak atap no malawlawagan ka. Tapno di mo is istoryaan apaidamak. Saan aki napaidam ti kastoy nga aramidak.
Kaya't ko lang ti makatipid, ta kurkurang ti matmat gadak. Nalawlawagan mo't sigurong ti panunot mo anya, bakay? Agtal na ka man, Belo. Apay nga main, agsakit tinakam mo no kayat ti karuba ti agorder iti online. Ay, nawaw. Nalakalaan kan ka ti mangibagay ti kasna. Ngamin, saan asi ka ti agnegnegosyo? Di ka man nagkalintigan, bakay? Ay, nawaw. Ipadas mo ti agistor. Aramidom ti kas iti aramidom. Iti kasta, marik na mek ti marikrik na ita. Sensitibo kalaunay. Ibagbagak lang ti pudnoan niya. No kasta ti kapanunutam, saan mo abagay tag negosyo? Anya di nakitak nga in-deliver da ijay balayaw, Mari Leonor. Ha? Ay kwa? Awan day jay, Mari Jaja. Ay, nawaw. Kasanoan na ibagam nga awan. Kat adda nga rod nakita. Amangan wag sakit tinakam mo, Maray. Di mo ibaga ang mahilig kamitin nga agorder iti online. Kinapudno na, inpadas kumat, Maray. Nalaklaka nga men, tinakitak iti online. Ha? Agpada kayo iti dayjay arubi. Ay, pangasim, Maray, tadinak kumaguraan. Ay, agpada kayo ken Ruby apaidam. Diyo kayat asuportaran ti negosyo dagiti kaskanya. Saan apudno dayta, Maray? Di ka agdanag. Tainton maibos ti pang kusina may. Gumatang aklat ta dito istor mo. Ay, saanin? Uray di kan gumatgatang ditoy. May sakamat at traidor. Inaramid ko laang ti kasjay, takayat ko ti makatipid, Maray. Pumanaw kan iti sangwana. Mabusurak launay kan ka. Anya ngay, manumatan ti gumatgatang iti store mo. Wan nga rod lakay. No apay nga nga apaam ida. Wana tagorder damatan iti online. Saan mo't nga amin kat orderan da iti online? Gumatang dalat tamot iti store mo. Basta, maditirik na kadakwada. Ay na bakay, saan nga min ama iparbengap apaam dagiti karuba tayo a customer mo? Kas kadata, marigrigat mo't laeng dagita. Saan ta ida mapabasol no agbirok da iti nalaklaka? Ti panunutom latta kumakat gumatgatang damot iti lakom. Wana ngam agur order da iti online. Bakit? Kas negosyante, natibgar ko matipakinakam mo. Di mo apaan dagiti customer mo no nag-order da iti sa bali. Di mo panunutan na paidam da. Panunutom latan akurang ti kwartada, iso ang nagbirok da iti nalaklaka. Mala, wunin. Aramidam timbaga, iti kastakit awanan ti pagsaksakitan tinagam mo. Aklo nam anormalan ti kasta no agnignegosyo ka. Ay, nawaw! No saan asika tinagurderan winugim matangan ti kaarubam, di mo idaap-apaan. Laglagi pam akas negosyante, normal laeng nga adalat tamat kakompetensyam. Aramidam kit di ti rumbeng, iti kasta, sublianda ka dagiti customer mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.